guys, dengan kami Nabila dan Putri guys. Kali ini punya mainan baru. Namanya ada mainan perempuan, ada mainan laki-laki, dan ada tempat mobil dua ya teman-teman guys. Gue ya teman kita buka yang ini, kita buka yang nanti ya. Nanti ya. Ini pasti seru. Wow, ini dia guys. Ini dia guys. Ini guys, masuk lagi tempatnya. Dan ini dia teman-teman. Bentar, kita tukar. Iya guys. Dan guys, ini mobil-mobil tuh. Kita bisa buka ya, tapi ini terbuka kacanya. Ini guys, bisa terbuka. Ini guys. Kali ini tidak bisa ya guys. Itu gini, tutup dulu. Gini. Halo guys, ketemu lagi dengan kami Nabila, aku dan Putri guys. Ini ada mainan kecil dan ini ada mainan itu lari-lari itu teman-teman. Ya sih begini ya guys. Jadi satu ya guys, dan ini tembak ya guys. Oke guys, kalau ini simpan kembali. Ini ada mobil-mobil dan ini ada juga mobil-mobil guys. Guys, kamu yang buka yang mana? Yang itu. Oke guys, aku buka yang ini. Nah, ini yang putih teman. Yang aku yang warna red. Mana guys? Sini guys. Aku lupa ya putih. Ini bisa saya hancurin. Aduh, putih nggak bisa. Enggak. Guys, aku mau bantuin. Kita jalan. Ini guys. Mana kursinya lain? Apa mak? Kursi mau dipakai Nabila je. Kenapa yang susu sih tuh? Oke guys, dan ini nggak bisa. Kalau diambilkan kursi aja. Oke guys, kita lagi bos. Ini tadi. Ini guys, ini guys. Banyak ya benang. Ya banyak ya guys. Wah. Begitu tadi aku simpan dulu kalau dia kecil sekali. Oke guys, kalau duduk bersih. Ambil nih. Guys, ini aku ambil. Cepat ya, sini saya duduk baik-baik. Tuh guys, ada muncul. Wow, magic. Oke guys, kita buka ya pintunya. Bisa terbuka ya guys, ini tidak bisa ya guys. Cuma ini bisa bawa barang, angkutan barang seperti yang kecil itu guys. Yang kecil-kecil. Ini tidak bisa dibuka ya guys, ini sebelah. Guys, bisa di sini taruh ya, sini. Dulu kita antar barang. Ini guys, ini antar barang guys.
Nih guys. Wow, tantan barangnya guys. Terantar barangnya. Tolong dikembalikan. Wow, mobil. Aku punya banyak mainan. Wow, coba. Boleh minta. Wow, wow. Wow, jadi. Dia guys. Ya, itu Putri, itu berburu apa masalahnya guys? Ya guys. Oke guys, jangan lupa like. Oke guys, yang kita akan memasukkan lagi tempatnya. Dan oke guys, mau ambil mainan baru lagi. Ya. Ya guys, sebentar lagi. Dia itu Putri berburu lagi. Itu guys. Aduh, susah banget. Oke guys, jangan lupa like, komen, dan share.